Labangso adim along vangve. Sitame nelitum KSA WhatsApp group along abangke thekdun longbomlo. Amat neli sitame apor asapso kaduri dokok amatsi neli vangvedetlo. Lasi ansi kedamtang nini angbong abangke neli sitame vanglo. Lapen nanglitum along thekthedet pusitame neli phu-an ke chepa-ong nangji pusi nanglitum athengno sitame neli sitame nangdodunlo. Lapen atumi abangke neli vangvedetlo, nanglitum kadokave aphan sitame neli ahin pen diya chohanglo. Athe neli kevangvedet alamthe abangke lapu-elo je. Neli sitame thekthedet sitame charlidunbomlang amatsi nelitum assignment ketok nangji do. Amat pini tarik 5 arni si nelitum kasubmit nangji arni lo. Sitame tumi arni tangvedetlo arni si ave amat kodak principal an chingkilo. Amat non ni 5 an aphan nangtum aphan apor nangpipo nangtum kesung apot pu amatsi mo 10 arni ansi nelitum assignment nang submit po. Lasi pini abangke neli nanglitum along kedon longlo lapen penap tame vangji. Komantu ma ilitum kachesong. Labangso kachesong chun chethik abangke neli sitame nanglitum athengno along thekthedet sitame nangdakdunpo. Lapen neli labangso APDGCL labangso company atum aphan neli ahin pen sonni alamthe puntu. Labangso sonni pensi neli ahin pen chongvai noi pusi neli puntu. Alangtum arjulongledet tahai. Ilitum soi pangtar nangnaklo sitame neli kipu angtung lalo. Nanglitum jongsi labangso company dak dobomlang pulote bang 39 abangphu atum aphan puthot region pichunoi. Lapen region pichunoi. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kopisi MoU kachetok ma halaso ateng pen piponoi. Ladak kachetok ateng pen pulote neli porhedun longle. Pulote tame pen alanglitum kethanpon ateng pulote ladak pen kilometer 10 labangso angbong an ke free electricity piji pu akejoi pen current chethor longpo pusi alanglitum kachetok do pusi neli chinipon. Lapen sonni alamthe abangke ilitum sport khela dhula aphan sitame isi field piji, lapen kejoi athai pusitame children park piponji, pen kedanglok hospital pi, school pi pu sitame neli kethekdam long ateng pulote nahok tame lahei amuka thekpo longle. Atumi dik arni nelitum hapu lang kejun pu hapu damlo, haso school along neli arju damlo. Amat haso school along pen chowkidar dobom alangliphan neli arjulo, laso school ke komat atum si nangkepilo pulo, latum si nangkepilo pu. O latum mele nangkepipon kali. Sitame latum nangkecherapdun do, chiklo jot pen 4,000 ke latum pensi nangkepipon pusi alangtum nangthan. Te nang chiklo jon salary ko-an nangkelong pulo. Chiklo jon pen 4,600 puni pini alom an si lengchot bon ho. Pulote lake ilitum churchur order. Athe laso school along abangke alanglitum ahin pen tangka nangkepiponpe pulo. Ilitum aphan nangpiponpe apotsi alanglitum 4,000, 4,500, 3,000 bes tame donanglo. Lapen non kethanponpe alanglitum aphan pusitame 1,600 pu kelong. La-an ke pulote ilitum chechut order la. La-an chechut order angbong pusitame alanglitum, ilitum aphan nangthanpet labangke ning oi meme. Lasi neli kipudam abangke, ilitum akhei aphan nangkelang un-e atum aphan abangke komantu ne ta tere yang ne. Lapen labangso adim jongsi ilitum aphan puthot nangponpe pulote, ilitum labangso alongle ke cherai pen nangpo. Arjan neli pu, alongle ke cherai pen nangpo laso adim ke. Jongsi latum angbong non nini nithom angbong si nangpiponpe pulote, kevanglo, hem dak ting rang kachevanlo, chek kachevanlo, hem achikimlo, kedun nangpo ilitum kadokave si. Ako epran sitame labangso adim chipidet nang jongsi alangtum hai pulote. Lapen labangso adim alongsi ilitum keklem kedam alongsi kopine kasiksak dokok pulote, Karbi Anglong Autonomous Council atum si responsible che-en nangji pusi neli labangso adim along pen jongtunglo. Lapen neli lamthe van pati bonailo, non phongvai karja abangke la-an lamthe than pensi pajut bangkoklo, kardom. Churlo, itum kachinghon asong japo kai Province Sumdia. Regional District. Lasi Team Karbi Anglong pen dak APDCL along kedo atum chininoi. Itum an chininoi. Karbi Lo Charli Asong atum ke lule. Karbi Lo Charli Asong atum aphan chingki mepik pu nangmathari. Dak Karbi Bojalangso arat atum lupik pu nangmathari. Team Karbi Anglong atum, Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang, nangli nangchelangdunnoi. Nangli chelangdunnoi. Ladak Karbi Lo Charli Asong atum kachesong along nangchelangdunnoi. Ladak bang 39 avoreng varsai security guard keklem atum aphan akesung along nangchelangdunnoi. Kali pulo tangte kevangjilang arni, Non nini angbong, penap nini jongsi chunche pulo tangte, labangso akachesong prekjak kachesong padoji, halaso along mo itum kopine akechokche asai klemdet sitame nangli sadai do-i. Kalima? Kali! Karbi Anglong Autonomous Council sadai che nangji. Doctor Tuliram Ronghang sadai che nangji.